Nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus rau saum YouTube na yom. Tam sim no kuv cia siab tias peb tab tom dam me mus rau saum YouTube thiab peb xav kom peb cov me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum YouTube sib hlub sib pab thiab hais ncaj qha rau peb cov Hmoob Nyab Laj na yom. Kuv xav kom peb cov Hmoob Nyab Laj txhob ua teeb meem mus rau cov niam cov txiv nyob teb chaws Amelikas lossis cov uas nyob Fab Kis teb txhua txhua qhov na yom. Peb cov Hmoob Nyab Laj peb txhob khib na, kuv xav mas feem ntau peb cov Hmoob Nyab Laj khib khib li na yom. Xa nyiaj los rau ib tug twg mus pab rau lwm tus twg ces peb pheej khib khib ces peb pheej hais ub hais no. Tiam sis kuv xav tias peb txhob ua li ntawd na, qhov ntawd yog ib qho tsis zoo. Peb yog ib haiv Hmoob uas poob qab kawg nkaus yom, ces hais rau peb cov Hmoob Nyab Laj na, es tsis txhob ua li ntawd, txawm yog xa rau lwm tus lawm los peb txhawb lawv xwb. Ho nim no cov niam cov txiv sab tim ub ho pom zoo los rau yus coj mus pab rau lwm tus los peb cia li zoo siab xwb thiab peb coj mus los nco ntsoov ua video tso rau sawv daws saib. Thaum koj suav tes nyiaj koj cev rau tus twg ces koj yuav nco ntsoov na, nco ntsoov suav pes tsawg txhiab kom tus uas txais ntawd tau npaum li ntawd. Cov niam cov txiv tim ub muab pes tsawg rau yus, yus yuav li ntawd xwb. Rau qhov ib ntus no kuv saib muaj teeb meem kawg nkaus, twb yog vim peb cov nyob Nyab Laj teb no ib txhia los kuj ruam, ib txhia los kuj ntse ntse lawm thiab, tiam sis mas ntse tsis txaus na yom. Ua li no ces kuv xav tias kom peb sib hlub na, sib hlub tiag tiag na. Ho cov niam cov txiv tau muab nyiaj muab txiaj los pab peb cov Hmoob Nyab Laj lawm los yuav tsum tso siab plhuav tias pab ces txawm yog pab yam dab tsi los noog moo hais tias pab li cas rau li cas lawm xwb yom, tsis txhob muab coj los ua teeb meem. Peb cov nyob sab Nyab Laj tim no ces peb yeej txom nyem ces peb yeej vam khom cov niam cov txiv nyob sab ntuj tim ub lossis cov nkauj cov muam cov kwv cov tij tag nrho huv tib si na, es peb cia siab rau nej. Tiam sis ib feem me yog ntawm peb cov Hmoob Nyab Laj yog txoj me kev khib, kuv xav kom peb txhob khib khib. Tau ob peb hnub no ces kuv kuj pom tus kwv xov xwm 52 nws kuj tau tso txog cov Hmoob Nyab Laj khib txog cov nyiaj uas tus niam phauj dab tsi li ko thiab ob peb tug xa los rau tus phooj ywg uas nyob pem Laus Kais yom, nyob pem Laus Kais Xa Pa, nws nyob Lais Tsau mus ua hauj lwm rau Xa Pa na. Qhov no ces kuv xav hais tias peb yog ib haiv Hmoob ces txawm yog nws ua tau li ntawd los peb tsis txhob hais, peb zam txim pub rau nws thiab, es thiaj tsim nyog qhov uas peb yog Hmoob yom. Yog peb muab hais nrov thoob teb thoob chaw ces lwm niaj lwm zaug luag yuav tsis hlub peb, luag yuav tsis xa nyiaj xa txiaj los pub rau peb na. Kuv hais ua li rau peb cov Hmoob, vim yog peb cov Hmoob yog ib hom uas nws lub hlwb mus qis qis, nws yeej xav tsis tau zoo li uas peb haiv neeg Hmoob uas mus ua ntej rau teb chaws Amelikas lawm. Lawv cov nyob teb chaws Amelikas lawv siab loj siab dav, tiam sis lawv yuav tsum noog moo hais tias puas mus txog los tsis mus txog, peb muab npaum no es puas mus txog npaum no rau qhov no rau qhov no. Yog es kuv cia siab hais tias peb mloog lawv peb yuav to taub, lawv muab li cas rau peb peb yuav li ntawd, lawv muab li cas mus peb xa mus rau lwm tus peb yuav li ntawd. Rau qhov peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no txawm yog tib neeg tsis pom los Tswv Ntuj nyob saum ntuj ntsia ntsoov peb ua neej, vim yog qhov zoo ces yeej yuav zoo, qhov phem yuav tau phem puas yog? Ces kuv cia siab hais tias peb cov uas nyob hauv lub ntiaj teb no peb yuav tsum ceev faj tsis txhob nyiag luag tus. Yog luag muab rau lwm tus ces luag yuav tsis txhob nyiag luag tus. Yog hais tias lawv muab 10 dus, lawv muab ib dus rau koj lossis li ntawd ces peb yuav tsum yuav peb qhov xwb, peb tsis txhob mus yuav lawv cua dus ntawd los ntxiv rau peb na. Kuv hais li ntawd vim yog qhov no kuv tawm los hais los vim muaj teeb meem heev rau peb haiv neeg Hmoob nyob Nyab Laj teb. Tsis yog tag tus na, hais tsis yog tag tus, tsis yog qee tus xwb, ces hais rau peb cov Hmoob na, peb cov Hmoob ua siab loj ua siab dav tsis txhob ua li ntawd. Txij no mus txawm yog hais tias nyob deb nyob ze, pab tus deb tus ze poob nyiaj txiag li cas los peb rho peb lub peev xwm mus pab thiab. Cov niam cov txiv muab li cas rau peb, peb yuav li ntawd. Cov niam cov txiv tsis muab los peb ua tsis mus pab raws li peb lub siab nyiam xwb, peb txhob hais yam ub yam no, hais kev noj kev haus li ub li no. Qhov no tsis yog ib qho uas zoo rau peb haiv Hmoob. Kuv xav mas kom peb haiv Hmoob sib sib hlub, sib sib hlub, pom luag txom nyem yog yus muaj me ntsis yus pab luag, pab ntawm lub siab dawb paug es tsis txhob pab los ua tshawj ua chim. Ua li ntawd yog ib qho tsis zoo na. Es kuv thov ua tsaug rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob teb chaws Amelikas thiab cov phooj ywg uas nyob teb chaws Nyab Laj los mus rau txhua lub teb chaws. Thov kom ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws sib hlub, tsis txhob ua li uas yav tag los es peb sib pom nyob rau saum YouTube, nyob rau saum Facebook es puv npho txoj kev uas nim no noj nyiaj na, yog txoj kev noj nyiaj, tus tod yuav liam li ub, tus tom no yuav liam li no. Ua li ntawd yog ib txoj cai uas tsis zoo na yog, thiab yuav ua rau luag lwm haiv neeg saib peb Hmoob tsis muaj nqis. Ces kuv xav hais tias peb yuav tsum tsis txhob ua li ntawd ntxiv lawm. Es kuv los hais li no xwb, kuv xav hais ntau los kuv xav tias kuv cov phooj ywg, nej txawj ntse tshaj kuv thiab nej paub tob tshaj kuv lawm, tiam sis kuv tus neeg no kuv cia Tswv Ntuj ua tus paub xwb. Qhov uas kuv xav mas peb ua ncaj nraim xwb yom, peb ua ncaj nraim xwb, tsis txhob ua zais rau peb lub siab, lossis tsis txhob ua nkhaus tod nkhaus pem. Ces peb yuav tsum ua ncaj nraim xwb, raws li cov niam cov txiv kom nej pab ces nej yuav tsum pab li ntawd xwb. Lawv muaj ib feem me rau nej los nej cia li yuav qhov ntawd xwb, nej cia li txaus siab xwb na. Es hais li no rau ib tsoom phooj ywg na, es kuv los ntsib nej li no, peb mam li sib ntsib dua lwm daim video. Nyob zoo sawv daws, ntsib kev noj qab nyob zoo na.